देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। Kardom Karbi Anglong, nanglitum aphan welcome back to Nongjong North East channel. Lasi nanglitum aphan pini nanglitum aphan video nangpaklang ponji lake a short video sitame nangtum lang montha, neli video lang mesen pulote like, share, subscribe ta lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum non neli video lang pon non chinilo vanti di, neli video lang pon de, lasi nanglitum aphan adon atum. Please, neli channel kimi lang pulote nangtum like, share, subscribe, comments pinon. Lasi ansose nanglitum along video kimi nangtum along update kevang subomji aphan lasi. To, te pangcheng pulo nangtum kachingnek meme a video lang pon non. Lapusonsi, inut amonit, lapu morning walk si kedam sitame banghini, lapuson korte lapen ingjir atum vanglo, amat latum angno phepuk. Amat latum, lapusonsi, pilo po, nangtum damjui, chirijui. Lasi nangtum video sitame lang pon non, thek pon longpo de. Oh. Ooh. Oh, tangte nanglitum thek pon longlo, lasonsi tovar dambom amat phepuk di, nanglitum thek pon longlo, phepuk bo. Lasi neli nanglitum aphan ako kaprek video nangpaklang pon thupo, lake lapusonsi jo. Hala inut han, hala pene hedi, hala ni bang ta hedi, la ekdom chainong, lason Red Bull hedi. Lason chainong chetong tong, lason thek-o pu nangparon nangpo lo kom. Ke thek chepaklang do. Amat non lang thate nangtum a video. Neke ingnek to nelo ko to. Tangte video pen lang pon non to. Oh, nephan nang to ko. Aya. Ai, phere, oh, neke. Oh, konat, konat, oh, phere. To nangtum thek pon longlo kedi, chainong tong phit di. Ha, ta sose la ni bang di, sose ekdom ta chepang tang lake kaphere to, phere lo thon ta de. Nangkephere ma nangkekot. Nangkekot lo kaphere onglo to, te nangtum next video lang pon si tangte la. Last video lo nangtum lang pon ta. Lapusonsi, bang thom bang phli korte atum lapusonsi. Arve kejangset bahut. Sining barlak. Ta latum arve kejang ong chepachong dam thengpi arong along chepachong dam amat angsong pen menmen lightning mate. Sining amen nangkeklo amat latum aphan iti vet. Ha, Chihar College tun lap. Lasi nanglitum thek pon longpo. Lasonsi ilitum kadokave sitame arve kejang ahut ilitum thengpi arum dodun nangji, sining barlak, thik avepik, lasi non nangtum ta lang pon ta video bang de kadokave sitame jo. Lasi ilitum arve kejang ahut lason thengpi arum dodun nangji, lasi kadokave sitame kachere mek dun nangji. Lasi nangtum aphan pachinilo don rap atum do-an aphan ta de ho. Te nanglitum aphan neli channel along Nongjong North East along nanglitum aphan kelangver channel along nangtum aphan chorolo, lasi ansose nanglitum neli channel along sitame nang support dun tha, kedon rap nangtum tame chi share non, lasi de kadokave sitame chorolo, kardom. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।